James. Felly dyma ni orgy Taliesin yn 150. Bu dagrau ym mhlas bod egroes. Nid dagrau hallt, na dagrau o waed, ond dagrau o stiffio poppers. Bu'r dathlu'n wyllt, a'r sesh yn drwm, a'r plas fel cefn llwyfan mewn gig Ozzy Osbourne. Brêc ddawnsiau Harry Pritchard Jones yn gampus, mewn gimpwisg, crotchless. Gwahoddwyd Mike Stevens i delynegu araith mewn gwenwyseg, ond gwahoddwyd y Stevens anghywir, a'r cyfan a gafwyd oedd Shh! Pling! Plwm! Fi'n trio tiwno'n fucking guitar i man! Ath y fiesta yn ei blaen, a Jim Parc Nest yn sgancio i dub reggae Dewi Prysor, tra'n pwffian ar fifta archdderwyddol o fawr. Trwy'r drws, waltsio, waltsiodd Swale, y prifardd Elwyn Edwards, yn seons i gyd. Chwyrlïai mewn coban fel Kate Bush yn Wuthering Heights. A'i lais yn grynedig yn galw ar ei ffrindiau i groesi'r ffin o'r byd tu hwnt. O felfed ei ysbrydwisg, camodd Gwenallt, Euros Bowen, a Kate yn eu canol, yn barod am barti. Fe'i cleciodd, a snog ddofn yr un a gafel yng ngheilliau Gwenallt, cyn gweiddi'n goggles, Oi! Alan Llwyd, wyt ti'n gwylio? Gan ddal i afael yn crotch Gwenallt. Rhedodd Bobi Jones yn hyfrytwch ei fancini at y tri, gan ebychu moderniaeth, a dweud taw, fan hyn, mae'r llinell nesa'n dechrau a gorffen yn y gerdd. Trodd yr orgy yn ref, lle pwmpiodd techno llwybr llaethog, tra bod trwyn y wawr yn gwaedu. Edrychai'r plasty fel cartref Tony Montana a'r olygfa ola Scarface wedi'r gyflafan. Byrddau gwydr yn eira i gyd a roaches spliffs mewn gwydre champagne, condoms yn hongian o'r chandeliers, a chyrff yn rochian ar ben ei gilydd fel y maes a welodd Aneirin. Daeth Heilyn i agor y llenni, a hwnnw'n datgelu aber Henfelen i'r criw. Bu'r rêf yn un hir, a'r orgy yn un swnllyd. Ni chlywyd y penawdau am dorri'r grant a Thaliesin newydd ddathlu'r 500. Diolch.